Ane lagi ketemu makhluk yang apa namanya, kalau bukan makhluk ya, manusia yang unik. Kalau dibilang unik kagak sopan banget ya. Pokoknya ada orang yang talentanya sama. Ini udah lama kagak ketemu. Yuk kita coba ngobrol-ngobrol sama dia nih, biar kagak penasaran. Kalau yang satu sering sama saya. Cuma yang satu no, yang sebelah sono no. Baru kali ini saya ketemu. Itu apa kalau kata burung mah gacor. Ya. Kita kenalin namanya Bang Moncos. Bang Moncos, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, alhamdulillah nih Abang Po kita bisa ketemu sama Bang Moncos nih. Dia ini dulu penyiar radio. Dulu, iya dulu mah. Sekarang dia udah punya usaha. Alhamdulillah. Usahanya tempat rumahnya emang ini di pinggir jalan, jadi dia buka usaha sesuatu yang kelihatan yang udah nggak bisa dipakai, tapi lewat tangan dia bisa jadi cakep lagi, bermanfaat, bermanfaat lagi, dan harganya luar biasa. Dan ini apa ya, kalau kita bilang Panas. Orang Betawi pada males usaha pada ini dia ngebuktiin kalau orang Betawi pekerja keras dan mau usaha. Gue paling gede denger orang males kerja, bener? Nah tuh. Mau sukses bukan karena sekolah tinggi, nah, tapi karena ada kemauan. Nah. Yuk kita sama-sama ngobrol sama Bang Moncos. Yuk. Bang Moncos. Gue deketin aja lu sama kamera, gue deketin suaranya. Jadi abang ora nggak saya dong? Nggak apa-apa. Itu ngapain? Hah? Panas. Makanin batu kali. Hah? Makanin batu kali. Ya Allah. Panas. Ya Allah. Abang kemarin-kemarin bawa anak buaya sih bang. Ya. Anak buaya. Jadi lu makan romnya mangap lebar amat. Nyawak gua. Dari Jakarta kagak diimut-imutnya pisan makan. Bang Moncos ini di mana Bang Moncos ya? Di Sasak Namanya daerahnya apa? Kalau di daerahnya kotanya masih Bogor, Sasak Panjang, Tajur Halang Bogor. Jos. Nah. Dia udah 3 bulan yang lalu anterin gua ke rumah Moncos. Kata dia. Iya. Saking kangennya kali sama saya, Bang. Ini najis dah. Enak aja. Gua nggak bukan kangen sama lo. Nah, sama siapa? Kali gua ada utang di sini yang gua belum bayar. Kok? Maksudnya lagi banyak duit? Kagak, gua mau nambah lagi utangnya. Nah, situ kan nama gua masih orang pakai, masih orang ini. Iya. Tenang, tenang Bang. Kalau kawan kita mau nambah utang, ya ada. Hah? Ada. Datang sama Ane. Oh, lu bisa ngutangin? Hah? Bisa ngutangin. Datang sama Ane, ntar kita bareng-bareng ke BRI, situ yang bayar. Cari-cari rentenir ntar gua. Nah. Jadi cerita lu di rumah kalian tahun berapa? Berapa tahun berapa ya? 13 tahun ada kita. Ada kali ya? 2009 ya? Iya. 2009. Itu pertama kita. Kesannya pertama lu ketemu dia bagaimana? Waktu itu sih sebenarnya saya ngefans bener sama dia. Ngefans? Saya tahu. Ngefans. Sekarang gua yang ngefans sama dia. Asal gua liat di Facebook, Moncos. Asal gua liat di Facebook, Moncos. Jadi lu sama-sama siaran di radio Apatriot? Iya, Apatriot. Lu duluan apa Moncos duluan? Gua duluan. Dia Dia mah duluan. season kedua. Gua mah season pertama. Acaranya apa waktu itu? Dulu, kalau gua Baron, dulu, Baron ya? Hah? Baron. Baron. Baron Acaranya apa? Baron. Abang Ayo Abang Ayo Ronda. Ah, Baron, Abang Ayo Ronda. Berarti Iya. malam dong. Malam dia 1 naiknya jam 12. Naiknya jam 12 sampai jam 2. Ini kan tinggalnya di Pondok Pinang, bagaimana itu kalau malam pulang? Hah? Ceritain dia dah. Hah? Nah, begitu dah. Bagaimana? Dari Wayatitet ke Wayadur gua baru nyampe sini. Baik getir kita ya. Waduh. Ingat itu emang. Gua pengen tahu dia opening siaran gimana sih? Siapa? Coba lo. Loh, Bener nih. Iya. Ini ya? Pendengar masih inget nggak lo? Openingnya. Iya. Buset. Opening. Kalau namanya dunia penyiaran mah pokoknya itu kita mah paling hobi. Iya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suaranya keren juga. Terus. Ketemu lagi Neng Manis abang sayang. Buya, Yang bebek. siar sama Bang Moncos Jambul. Yang orangnya kagak pernah sombong, kagak pernah ngagul. Emang kagak ada yang buat sombong, emang buat agulin. Orang belangsak. Begitu dia mah ya. Kalau lu opening Kalau gimana? gua opening gua kayak lain dong. Lain, udah pasti senior. Gua beda. Senior. Iya. Gimana, Cos? Kalau gue ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi abang-abang semuanya, puan-puan yang ada di rumah bareng Obang Dul. Tentunya di frekuensi FM 98,8 Apatriot. Berada di Jalan Sasak Panjang, RT sekian RW sekian. Lah, Gua udah lupa ya. kudu bom data orang bisa. Kudu bom data. Ya, di acara Baron kita simak lagu perdananya dari Bang Dul buat semua yang baru bergabung di frekuensi ini. Yang judulnya Kereta Keder. Gue itu lagi booming-booming itu. Lagu ini emang lagi booming-booming. Kisah perceraian lu berdua bagaimana ceritanya? Ah, sulit untuk diceritakan Iya. dah. Sulit dah. Ada orang ketiga bagaimana? Ya bukan. Nah, gimana ceritanya? Ya udah sulit dah untuk diceritakan Nah, dah. jadi lu duluan keluar. Kalau dia masih. Kita lanjut. Kalau gua mah ya Abang dapat 2 tahun, Bang. ada 3 tahun juga 2 ada. tahun ada ya? Pasca lebaran berarti. Iya. Ya, gue inget banget. Sarang gocap. Seminggu. Minggu. Hal-hal terbaik dari Bang Olil apa nih? Bingung deh ya. Nah, Pokoknya itu dia- ngalamin. Dulu pertama saya kagak tertarik pisan Iya. sama dunia penyiaran. Enggak. Saya kagak tertarik. Nah, pas Gimana? dengar kata dia, "Bang, canda lu boleh juga," Kata kata dia. dia. Iya. Tapi dia lupa malam. Saya pernah on air malam, saya pakai suara aki-aki di waktu itu HP-nya HP Huawei. Iya, Huawei. HP yang Asia, Iya, Asia. iya. Terus Ada dia, boleh juga nih suaranya. Oke, siap. Kapan-kapan kita main dah, saya bilang gitu. Oh, Ya. lu waktu dia lagi sirene lu telepon. Iya, Ya, on air, on air. Tiga lagu. Pernah juga ada yang ngaku-ngaku Cynthia Diabella apa? Jadi Ces, Iya, dia Cinta lagi Bella. siaran lu nelpon. Terus Ah. dia lu dipanggil dia ke studio. Kagak juga. Ada juga. Saya bilang nanti kita main deh silaturahmi ke sono, Iya. radio. Maksudnya buat ikat fans gitu. Semua iya iket fans. Orang kena, saya mah diikat. Akhirnya dia yang ngelubuk duluan. Gue sama demen juga kan ada nasi uduk samping rumah lu. Enak aja. Demen juga bukan beli ngutang. Ya itu, biar gue nasi uduk gratis. Daripada lu balik siaran tipes kagak madang-madang. Pelatih. Jadi lu keluar duluan, habis itu baru kerja. Karena jarak ya. Juga Iya. memang pada waktu itu ini gua nih kerjaan 2. Iya. Jadi kerja security 2 tempat. Nah itu kan 2 shift tuh. Shift pagi, shift malam, pokoknya 8 jam, 8 jam, 16 jam gue siaran itu. Ntar gue potong ya, kalau Iya. dia jadi security gue sih percaya pasti aman. Aman. Wah aman. Ya malingnya dia. Iya. Ya lagi. Emang itu filosofi ya, bagaimana ya? Kalau mau jadi security, sebelum jadi security jadi maling dulu. Biar amannya kita tahu bahwa ini loh jam-jam maling, ini loh jam-jam kerawanan, ini loh biar supaya kita nggak bisa diambil maling. Jadi kita tahu dulu nih gerak-gerik si maling. Laler ketelan. Ya udah nggak apa-apa. Ah, lumayan. Nah, bukan masalah itu, Bang. Uget-uget Bang, tenggorokan. Itu kalau lalat ketelan, sayap kanan buat obat, sayap kiri buat penyakit. Lah, buntutnya. Mudah-mudahan sayap kirinya udah copot. Diusul ikut semua muan. Ya jadi balance itu namanya. Corona hilang. Laler pun datang. Jadi lu duluan. Gua duluan, karena ada 2 kerjaan yang nggak bisa gue tinggalin. Nah, tapi sebenarnya lu cinta banget sama dia. Ya? Iya. Jadi dia suka banget. Gua udah gitu. suka banget, memang kayaknya the way of life juga. Gua doain mudah-mudahan orang dua ini punya radio nanti. Amin. Waduh. Moncos radio sama Ebu yang radio. Amin. Alhamdulillah Bang, kalau radio mah kita mah. Oh ada. Hah? Ada. Ada Noble. Bukan itu merek. Cuma pemancar itu belum ada. Gas, Amin, jadi amin. habis lu jadi ini ngapa jadi banyak ban di sini, Cos? Jadi ceritanya gimana nih? Ini mau usaha kita. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi begini Bang. Usaha dia. Kalau isu-isu dari luar sono, kan ada yang bilang sak panjang iseng, Iya. sak panjang begini-begini. Iya. Ya sekarang lewat channel ini orang buktiin sak panjang ya begini. Tuh. Usaha banyak orang pada Banyak usaha. usaha. Iya, jangan Jadi emang ada komentar negatif mengenai Iya. sesak panjang itu kita dengar juga di luar. Iya. Agak miring. Terkadang itu Bang isu dari sesama persaingan usaha bisa jadi. Bisa jadi. Dari mulut ke mulut. Orang malas lewat sini gitu ya. Padahal nih waktu Iya. gua zamannya gua siaran di sini itu ngedrop one, wah pakai truk gede. Pakai truk gede tuh depan rumah RT Tosim tuh kan ada kandang kambing tuh. Iya. Iya, lu jadi kambingnya. Lah kan kamu jadi kandangnya. Jadi lu belanja ini ban ini jadi ban bekas diapain, Sos? Diolah lagi, kita Diolah suntik. Oh, diolah lah. Iya. Nah, ini udah siap jual dah nih, udah ada ininya nih. Wah, ini kita udah ada Udah ada kembangnya nih. kembangnya, udah ada yang pesen Oh, udah ada yang pesan. se-Indonesia. Waduh, se-Indonesia. Nah, iya. Luar biasa. Luar biasa apa? Se-Indonesia. Oh, se-Indonesia orang pada pesan kemari. Hah? Pesan kemari. Pesen kemari. Tadi sono diantarkan. Wah. Pakai gun sekarang. Iya. Dianterin. Selonong. Kayak Pak Harto suaranya. Oke, kan Lah, ya kalau dulu bahasa orang panjang mah jadi campur aduk. Ini disebutnya bahasanya kita campur-campur Portugis. Oh, Portugis. Jadi bahasa kita ada orang ada, Nah. ada Portugis ada. Eropa maksudnya. Iya. Pokoknya gitu dah Nah. kata orang. Bahasa orang ada, bahasa ada. Orang Tapi gimana sih bahasa orang ada? Apa sih gua ngomong? Orang ada bahasa. Pokoknya Bukan bahasa orang, bahasanya orang. ada pakai orang. Nah. Bahasanya campur-campur dah pokoknya, campur aduk gaduh-gaduh. Oh, kalau kagak danta gitu emang dari sini tuh ya? Kagak data. Iya. Kayak bawa dari Pondok Pinang itu mah. Bu, yang gue denger aja dari si Cablak. Enak aja. Oh, Cablak kan orang sini, Cos. Ya, sebenarnya sih bukan orang data. Tapi Emang gue apa? bingung ya Orang kalau Medan. kalau gue nengok lu, nengok ke dia, nengok ke dia, dia ada kesamaan dah kayaknya. Apa yang sama? Agak lebih dikit. Lebih apanya? Tuh, oh, kan, ditarik. Kehebatannya. Begini. Bunyang. Gua ketularan bunyinya. Jadi emang pada darah seni ada, Cos ya? Hah? Darah seni ada ya? Insya Allah. Gitu ya. Makanya kita perlu kembangin, Bang. Iya. Pertama kita kembangin budaya kita, Iya. bahasa kita, Iya. sikap kita. Iya. Kalau bicara sama orang Betawi, kalau kata orangnya yang gampang darah tinggi bisa Iya. liper, Bang. Ah, kok bisa liper? Kalau orang Tinggi, Betawi, sorry, per gua rasa kalau darah tinggi mah kurang, Mbak. Ah, darah tinggi masa truk. Ah, lu lagi. Darah tinggi liper. Kalau orang Betawi ngomong kan kedak-keduk kan kalau Iya. ngomong Kedebak, kedebuk, kedebak, Iya. kedebuk. Buset. Iya, kalau orang lagi enak hatinya. Kalau lagi kagak enak hatinya, habis pada melayang. Iya. Orang Betawi kalau ngomong tebak-tebuk. Jadi gini, siaran udah enggak, sekarang usaha ban. Tapi kegiatan seni apa nih? Cos, gua dulu mah itu engkong lu apa ini lu punya inian Cos ya, grup lenong. Mbah dulu. Kalau Iya. mbah dari bapak, grup lenong. Iya. Emang apa jadi Wayang. mbak sih? Engkong apa mbak di sini? Mbak tua, dia mbak tua. Mbah lanang, engkong, engkong. Tua, nya tua, mbak tua. Dia mbah tadi. Ya mbak, mbak tua. Kakek. Kakek. Oh, kakek. Ua, mbah. Mm-mm. Mbah. Jadi mbah lu kenapa? Iya, ya kalau yang dari laki Grup manjak. manjak lenong. Nah. Kalau yang mbah yang dari perempuan wayang. Wayang. Kulit. Oh. Ini jadi perpaduan antara Wayang. Sama wayang jadi begini. Makanya jadi maling kita. Wayang deh. Bukannya jadi pemain lenong, artis jadi maling. Ah, ya. Ini di dunia hiburan. Iya emang sih. Ya jadi gitu ya. Jadi Iya. sekarang selain apa namanya keterampilan begini, Iya. usaha begini, ada juga Ada. kayak ini main-main lenong. Paling kita nyeplos-nyeplosin orang Iya. nikah dah. Oh, lu iya. bisa Hah? itu bisa dapat panggilan. Ya, hilang udah gua ucap. Iya. Oh, dia gua kira lu tinggal nunggu panggilan dari yang ilah, dari yang kuasa. Kalau panggilan dari gua nggak biarin banget Pak. Oh, gua ganti nama lu aturan mah. Jangan moncos. Moncos Simatupang. Bukan lah. Siang malam tunggu panggilan. Bukan si Matupang. Emang Sila-sila di ban. sila-sila di ban. Emang gawean lu. Iya. Tapi gue demen banget nih Cos, tadi begitu lewat sini banyak ban, gue sempet nanya sama dia, ini orang asli sini semua yang usaha. Iya, Ini orang asli sini semua ya? Pribumi. pribumi semua. Kalau kita dari luar, kita kan kudu jaga juga yang namanya apa ya? Kita kudu jaga wilayah. tentang ketertiban usaha biar Oh. jangan sampai ada barang-barang yang di luar. Iya, masuk. Nah, kayak hasil-hasil curanmor, jangan apa itu, kalau Iya. boleh. Kalau di sini juga, kalau yang namanya ada maling, pasti bonyokan. Saya iya nggak di mana nggak di mana. Iya, makanya kalau buat orang-orang yang prasangka, bosak banyak bohong. Punya ini yang negatif mengenai sasak mah pokoknya ya tuh kudu dihilangin dah. Dari gue zamannya gue siaran di sini juga emang nggak ada yang begitu. Di sini para pengrajin ban semua. Banyak kan. Jadi kalau ada maling di sini bonyok ya? Hah? Bonyok ya? Iya bonyok juga dikit Iya. mah. Ini bonyok ngapain ini jadinya? Bonyok. Dari gua. Lu bukan bonyok, Bang. Emang Jontor. itu mah pesantren gua. Eh, gontor. Silaturahmi Abang Moncos. Niat udah beberapa hari. Kenalan lewat Facebook. Ya, kalau udah di Facebooknya gacor banget. Emang dia punya darah seniman. Amin. Dari ngkongnya, dari neneknya. Ngkong pemain lenong, Kong satu lagi wayang. Wayang. Jadi campuran wayang sama lenong jadi begini nih Bang. Ya, rada gacor ya. Iya. Kalau persatuan pencak silat, kita MS Jalan 6 Pengasinan. Oh, Babe apa namanya? Amsir ya dulu ya? Bapak Manderseran. Kalau kita di tempatnya Bapak Manderseran sini. Manderseran. Enggak, dulu pencetusnya siapa? Sejarah. Bapak Misar bin Siban. Ya. Jadi Abang Poncang Cinya Babe, emang Jakarta nih ya, kalau udah mulai Depok, Parung sampai Pamulang itu jarak 6. Iya, Kalau di jalan 6. tempat saya Babe Astra. Babe Astra. Nah, itu kan anaknya daripada Babe Pak Baji. Iya, Babe Haji ya, iya. Iya. Itu tetangga saya tuh. Oh, Dekat lah rumah saya, Babe Ini- Astra itu. Iya, alhamdulillah. Tapi walaupun kita misalnya beda perguruan, tapi itu tetap satu kan. Ya karena jalak jalak apa? Jalan 6. Jalak 6. Iya, jalan. Itu sampai Serpong, sampai sono-sono. Semua sampai Tangerang sama. Ke Tangerang sama. Bahkan ada yang nyampe dibawa ke Jawa. Kemarin kalau nggak salah ada yang melajari juga di Malaysia, nyampe Malaysia lagi baik kan?